morning, guys. Jamaica not the best TV, and we just a go jump right inna the news. Yeah, man. Gonna see what a gwaan, what a gwaan. What's up? You good? Sit. Fella seh can't get rid of this. One Angie, one Transform, one sister. Fully. You never know. Now we know. Police pull over bounty killer, and this is what happened. Okay. Yeah. Dem ready fi kill. Dem ready fi kill. Jamaica police. This is dem. This is how dem deal with people here. This is dem. Funeral. This is how dem deal with we. I see how far some on already. Go prosecute. One make a simple traffic stop, you come have to prosecute somebody. Yeah. Okay. I hope when unu get execute, unu nuh bawl. Go prosecute. Blood clot. Police are ready fi kill. Unu just ready fi kill. Andrew Holness, man. Him. What a prime minister we get. What a prime minister we get. Andrew Holness. Lord Jesus, officer, thank you, Lord Jesus. Not even tell dem thanks. Yeah, man, big up him hand, and that's how they deal with people. Our Father in life. Lord Jesus. Weh? So they deal with people. So yeah, guys, we are getting on the news and now, so as you can see right there. Yo, a 4 to 1, you know, my yo. Put down the machete. Look round you. Put down the machete. Put down the machete. We know you got Western Union and electronic medicine. Put down the machete. Yo, man, just come close to him and talk to him and take up the machete, man. Yeah, just go down there and take up the machete. Just no, man, just go close to him and watch him, man. Don't touch my machete. Don't touch my machete. Approach him and talk to him. You got, you see, yeah, man, you see, easy. True, you nah do blood thief, right? You see weh gwaan? You see weh gwaan? You never get the food, no, you get the food, you nuh get. Officer, mek him get a likkle food, man. Pay fi food fi him, officer. Pay fi food, mek him get the food. Mek him get the food. Yes, God, God, God. God, yes, God. Auntie, black. Yes, God. Get the food. Yo, the people dem nuh let you go, you know. And you put yourself in jail, pussyhole in there. Fucking fool. So dem a go find dem extension deh. Eh? Inna him house dem deh a beat him when it happen. Inna him house. The shit house dem deh when dem a beat him. Dem down inna bush, dem down inna bush. And one a di policeman seh, "Why dem down deh a behave so?" See dem. Dirty dog, you know. Dirty dog. Shame, when dem gone, I go, when dem gone drive off down, you go. A whole a dem. God see dem. Whole a who beat him and di whole a corruption one dem. God see dem. Mi a go pon fasting and prayer fi dem. And mi a go round a George right now. Mi a go round a George. Dem think weh we inna joke. Dem think we inna joke. Memba, mi uncle a obeah man. Remember that. Never fear. While we have di obeah man. Yuh shouldn't tell dem nothing, mek thirst kill dem. Yuh nuh want dem a corruption money ya. All di one deh weh nuh tap look mi. Yuh nuh want corruption. All di one deh weh nuh tap beg mi pussy. If mi did careless, mi go on mi pussy. All di one deh, see it deh? Nuh tap look mi. Dirty drunk dem, dem want fuck yuh out and come fuck around wid yuh. See it? Yuh nuh see it? Get it clear. It clear. So mi tell di police one night, a seh mi nuh fuck police and him come lick mi. Mi nuh fuck police and him come lick mi. What? Dem nah go know. It three a dem. It three a dem dem have inna handcuff. Di neda two inna truck back. And a him one dem tek out a beat. A dis one ya. Seh him a run a come wid button. No. Mi a go look inna mi bag if dem thief nothing. Mi a go look if dem thief nothing. See dem deh. Riba, nuh worry yuh head. We deh back a yuh, Riba. Mi a go round a Uncle George first. Mi a walk yuh up ya. Mek it turn over people wid dem. Mi a walk yuh up ya. Every day. We nah look up to none. Yuh idiot. Yuh idiot. Corruption inna youth. Yuh nuh fi know dat. Mi a tell unu, mi nuh know how unu corrupt so. Yuh cure people a try fi look up to unu and give unu respect, unu nuh want it. Unu nuh want respect from nobody at all. Sometime mi wonder if unu have pickney. Unu have pickney? Unu have mother? A must back, a must cow dem a come out a man. Dem, mi seh, dem just hype. Dem hype, yuh see. Dem want somebody fi frighten fi dem. Dem need somebody fi frighten fi dem. No time, no day. A whole a dem. A whole month. Come a court next month. Come a court next month. Long dirty one deh weh nuh tap beg mi pussy. Up a station him fi fuck. None a unu. None a unu. None a unu nah none. Rasclaat, we think it done. It just a come. A fi dem yard. Fi dem deh. Tell us seh mi hear it shot, mi hear it two shot weh buss. And dem go dirty police bwoy a come talk bout. No, unu nuh hear no shot buss nothing. One a dem stand up deh so and seh, "Why dem a do dat?" Two shot. Dem nuh hear mi hear when di man seh. That's why mi seh mi fi video. Poor likkle pickney dem fi video.